zelo zay. Ataoko ny valinany io kay navorotsaky nanahakahy. Itohatohako fahataniky le hay hoe tohaky tsy ampilahy. Ia tsy ampilahy io any tomondraiky fa nariako. Zaho ro nanarany zelo zao soa zava-minao. Tomo fa ia oro tsy ampilahy. Ty volambola fahataniky ty oza mitela anao mikanapokanapoky fahataniky. Ny mba ia zezeta rengirengy tapatapany reny zay. Ataonao honanao akory. Ah? Zay tsy anao vavavabe io fa mahavoatsy anokenatsy anay. Mizezeta sady mirengirengy satria nandatsaka anao. Matona nariananao ampela misy valera fa tsy manahaka anao ampela delira moto. Manao akory? Ay vavavoly fahataniky. Ka manao lela distance fa la ampela tena tava fasafasy. Ino ty hadiako aminao fasafasy zao eto io ampela tsy misy valera manahaka anao. Ampela manamahizy azy ny aty fa tsy manahaka anao. Ampela bordely tsy ampilahy io. Hitako raha zao. Ataoko olo misy raha poka ny tena io tia fivolana olo kay poloaky. Tia antsanao mangoakoaky. Dabaloaky. Tsy dabaloaky io manino nariany azelo io. Fa zao dabaloaky ito ro nadatsany anao. Ty vavanao miriadriatsy le atao tsokoko ambany kelakelape io. Tsy hainao fa zao zanaky generaly. Amoreko fokon'olo iha mitoy. Ary gajako iha. Soa hainao soa. Sa tsy mahay va iha? Tsy hainao aho. Laty manahaky zoniaky tsy matahotsy horohoro satria ampela ny masokoro. Ary mahasaky mijoro satria tsy matahotsy vavan'olo. Ary mangorohoro. Manao akory? Bolihena tsy ampisira.